Buddho murti do oneke dan goccho jibonot. Buddho murti dan, Buddho murti dan programot prai gora jai dokke guri ami bagi oi seyet. Hintu honobar babi seye tumi Buddho ason dan goccho? Bhogoban Buddho murtibo sthapito guri, permanent guri, gombhir guri thebatte, mui hi Buddho ason, Buddho bojibatte siyanye ason honobar dan goccho? Eto je mohan ekkan punyo. Buddho murti dan do sob somoi guri, hintu jedokkon porjonto sibe bojebar moto ekkan jaga no thebo, hengiri complete obo jinissan? Ei aro Buddho ason dan sob somoi aro noi. Bhogoban Samma Sambuddho amolot bodhi gyan pebar ekka agedi, Buddhotto gyan lab guribar ekka agedi, Sotiya, Sotiya nange ekko guru gaj habiye Buddhore pottombar Buddho ason dan gocche. Te je bot gaccho tole Buddho dhyan gurinei Buddhotto gyan lab gocche. Ei sot Buddho dhyan guribatte jokke jeye ekkan jaga togatte ekka gome guri balokkon bojinei dhyan guri paribo. Hene hene uju uju ekko guru gaj habiye, gurure ekka ekka habi habi haban doi dije. Notice gocche, o, etokko gom sade dol sonnyaji dhyan guribo. Atto gojor mane atto bona. Kussa grass honde, mane kussa mane se iyegani, mane hero nangani ai, gurugunore habi dede seni. Senne dan gocche de Buddhore sroddha ega mone dan gocche. Buddhoyo seni huji mone goji loye. Simple dan oleyo mohan dan oi jeyegoi. Te se atto gojor her je guru gaj, Buddho seni dol guri bijeye, te sot Buddho dhyan lab gocche. Ei gachchani dan goranar poredi, Buddho ason dan goranar poredi, jinghani hade jade jade Sotiya moranar pore debo hulot jormeyegoi, se hoda hoda honde. Iben ekkan dangor punyo. Karon je kuno ekkan jinis jedokkon porjonto sthanan no tebo, jaga jinissan no tebo, incomplete thai oi. Hajar hajar tengar malik oleyo je ghor giritti ba iye guribatte je jagagan lage jidu obo. Senottei santi, suge santi, uhal porual, nirob guri thei paribatte, kamona guribatte ole Buddho ason dan gorana onek dorkar age. Abhayadana Forest Monastery-t ama Buddho asonan prai ingille complete obode. Ei 15-20 dino bidiredi bade ama Buddho asonan jodi bekkani Bhogobane suge mongole ragai di oi, bekkani complete obogoi. Golden color lagebong, borsa baj bangibar agedi paint guribong, rong soribong, bekkan dol obogoi. Sroddhaban dayok dayika jara jara paro, o Buddho ason do sob somoi dan noi. Buddho murti prai prottek manye gore gore ei dhoronor program golle, ei dhoronor songho danot, sibor danot Buddho murti dan goron manye. Hintu Buddho je bojibatte siyot Buddhore gombhir guri debo mane pujo guribek, Buddhore sthapito guribek siyot, sei Buddho bojibatte jagagan dan guribatte, banebatte, je mui je hiju hameye tenga loi ba pariye ekka porishrom dan gurinei, o hiju bile ekka ei dangor punyo bagi ong ni. Tenga poije do onek somoyot hono ekkan poja hininei, hiju ekkan jodi ole mobile an jori pocche de, screen an bangede bile pani duppede, enne guri guri oneker jai oi manuchchoro. Oneke mot henei hoto hiju bojong ham gurinei, hoto hiju gurinei pelan doi. Hintu Bhogoban Buddho bojibatte asonan gombhir guri jot debo manobe Buddhore pujo guribek, iyen ekdinne noi, 1 bojocche noi, 10 bojocche noi, sot bojorotte je bana obo Buddho ason. Gombhir guri jot Buddho bojibo, debo manobe Buddhore pujo guribek, hoto punyo obo ei Buddho asonanot, Buddho bojibar palonganot ai. O, ibot bile hiju ekkena jittur pare bile ekkena mo juronot jettoman age bile tenga poije dan gurinei guri ole hiju dokkine dan gurinei ole ekka punyo bagi ong. Jonme jonmantoro sugotte. Sroddhaban, sroddhaboti dayok dayika babi so. Buddho ason dan gorana emon ekkan punyo je jonme jonmantore manye dabe dedon, hoto hoto manuchchorore, manye bile dabe dedon, beja diye dabe dedon, jaga jomin hari lolakki, ghor giritti puri gelogoi, ghor dor bek paniye bajine gelo, ini ekkan kormo. Te ei siyettun bile oto mane dore dore dor dor thor thor, ekjono dore aro ekjono dore dei jang jang budi jugule jugule thebana. Toman ekkan bhoyonkor. Senotte ei je Buddho ason danor punyo phole mui jidu jedung sat jaga jominor thebar santi guri thebar hebar moto mor poribesh pedungoi. Honodin dor dor boi boi manye ulle dedon doi, jaga nei bile pele dedon doi bile, ghor bhangi dedon bile, jaga jomin hari lolak bile, no hulor bile, ei se manye bile ottachar gotton di. Ei jinissani ami jene bugi no pei, ei punyor phole ei kamonan guriba. Mui hobor pang ei jabot onek manye tenga poije dan dokkine gocchon. Final finishing-en tumi 15-20 dino bidire bekkan deba hoide. dol guri ami rong sorebong. Ek di bojor noi, sot sot bojorottei ibot Buddhore debo manobe pujo guribek ektal punyo obo. Senotte, o, Buddho ason do jokke pai jidu sidu dan no goro no. O, ibot bile hiju mo duge hamiye ba je jingiri tenga poije hamai. Hiju bile ekka finally ibot bile ekka hiju dan dokkine gorong, edokke gurinei ekkan jara jara mone hoi tumi ujei pariba. Sottiya, sottiya je manuccho Bhogoban Buddhore dhyan guribatte atto gojor guru ye haide senne gaj her dan gocche de. Se manuccho jinghani hade janar pore monan eto santi, tar mori jade pojjonto, "O, mui dan gocchonge, mui Buddho ason dan gocchonge," se herani ugure bojine boji debo manobor ekko sikke guru, dikke guru Bhogoban Samma Sambuddho, o, sot bodhi gyan lab gocche. Ei santi ende jokke te marayo pocche, sugoti lab gocchegoi, sottiya dangor ekkan punyo. Jonme jonmantor sugotte, sugoti labotte, nirban labotte. Ejo jara jara paro Buddho asonanot tara tenga poije hiju je jittur pare dan gurinei, o, hameye tenga, mo iye income gocche tenga ba mo jurono tenga loi. Hiju ekka something je jettoman juronot pare. Onege hajar lakh tenga dan guribe nei, o, hoyek bag cement-o dan, hoyek bag edokke gurinei ba mistiri bara hiju di paribo bhante edokke gurinei ole jar je juronot age. Mone hole onek manye ek tengayo dan goron ama idu. Je sadhubad di ami. Ar ta juronot ek tengayo age bejara. O, 100 dan goron, 50 tenga dan goron, 1000, 10,000, 1 lakh-o dan gorok. Bekkunore soman moitri. Ei punyo phalanot jattun jattun hale dan guribar mone hoi, ei 15 bo 20 bo dino bidire bekkan finish guri dibong, thum guri dibong. Jattun jattun hale dan guribar mone hoi, molloi contact guribar ole 9636762211. Iyot more contact number, WhatsApp, Google Pay, PhonePe, bekkani peba tumi molloi jogajog guribele, dan dokkine guribar ole. Ejo jibonot hoto tenga poije ami pelei hoto hamot. O, ekkan mohan punyo Buddhore bojebatte, Buddho sot nibir nirob guri thebatte. Hoto manye seba guribek, sebona guribek, ei punyo bagi obatte Buddho asonotte something dan gorong, edokke guri final call dongotte ai mui. Ejo sale dayok dayika, bekkunor mongol ok, sug ok, jonme jonme sug ok, debo hule debo sompotti, mane hule mane sompotti lab guri, sorbo trishnare hoi gurinei nirban lab ok, ei kamonan gurilu.